Nene ntunde yende twikire asigi karoto ikaransa semesa ensakia egere twesomia twimanya na inde twa semania mangi ngana kitugwanete komenya kibugima kebochenu na kibarokera litikolia Jumanne tokonyora abanyagitari ase studio litikolia rero nigo tukabwato mugeni oratuburire asa matuka atari makeigo kuri na inde he is back abona rigetono yagale bali mwaroche poster na tebetenga daktari is back egere turakwana mange aratotebia ngamekuwa wapi na merudi sasa kwa kishindo egere tukwanera mange igomono litikulia rero lia Jumanne nigo reloaded daktari tukira se studio ngochale gutukwania tora igunga neroli gose bada amebadilika kiasi iwana ntolino moko kumutwara litikulia rero ikiyogokora swasi mitandao igali Ndizi TV News Digital na boiga nsema ya YouTube so Ndizi TV News andeka robata kirangarikia ubwata libolio ase enkwara tochi ukwana litikulia rero na bogotoma ukubulia kwa uwetrase namba ye SMS eyo regabu ase TV yao gose 0792 192 834 egere tosomeli swali yao gochi ase daktari yo karibu sana morobelio nensakia litikulia Obochenu Jumanne ekarona ndenya saa twancheire tumiranire maite mibere yaito nere injini onya ko igwete bobandonse kimokia onke igwetibya igobona toko bomugima na inde nakia kugara twarigeria maroire aliale possible so asemebere yaito na kitoko yatanga na kiagocha aende kerokeno nyo kwa yarwali gutumeka maliogo anyagitari for a longest time wanonto bwate alternative medication asitokurigeria maliogo yugutumeka enchirende gusa maliogo yemete na arorero akonyeta bakenya na aratokonyeta buna Gusii na kitomenyerete mpaka bono karibu sana guchaka bono iga mpaka chinza isato chemambia ya lero. Karibu sana daktari. Madam Sarah. Long time. Long time. It has been a while. It's been a while. How are you? Mbuyande. Mogimore. Kabisa. Karibu sana. Asante. Long time. Good. Umanye tebura nawe kwaniriga. Yes. Ika minute naba. Abaligere bandizi. Na yeye nabo kwaniriga. Kwani hapa yenu bonasa gusasara amaiga inonse. Ngo asiri tukolia rero. Bali tumanya ine bose bali tuabere na bukuru maega na bali abageni bachire while I was away. Yes. Oyori bose ino gakuru kuna daktari Joelio Mayo. Yes. Umunyagitari Joelio Mayo igakuru asinyagitari ya Tenacious Support Center. Nekaro tukukwana igori ya Tenacious Support Center. Uniri etari goteba igotugukwanira oburwari abori bonde yani tukurukana alternative medicine. Alternative medicine igemine tina ekaro kwana riri kunywa malio gariande abwate chemical tukurukana conventional. Ono kwa timukire utete kora change go chumuina gose ayekero bwete chi side effect chikuru asamaro irariande osamaryo gariande wate abana yante tukora nyo maryo gari atabwati kende iyo side effect chire chinke tukorokana minimum aria lichiburia ori gotoka Tenacious Support Center na Tenacious Support Center nenya gitari gotoko muchibosongo na ndase bali bande banje tekote abana yara achire nkoma asorongoro idro Africa ya moja igono utagete kuriya obokonyi uri bonde burako konya na ndo tari kupatisha okumanyete na kinachire Tenacious na inje ngokorande kinkobwenande ndo manyete ayo nsina maya lakini umanyete Tenacious ni nyagitari yekerero utatige gutumia chinjira chiricinde tokorokoli alternative kobwenya igonga karogo sio kali Tenacious nduri kutumia chinjira chiricige korogo kobwenya otogutumia chinjira chekerero igaze njirena ni nduto bwati chi machine chekerero chibuete chiyo tanyora ndonsi chigo pima chioka ando manyete umanyi daktari yawo atabunarega abandi banarire yani bakurukana munere traditional ogoko na nyagitari aria wara eresa no maeterero mutungo ngatiole tiniko nyara ko yana buyo none kana ko nyagochana igumugukwana igoro ya covid tiniko yana buyo ko bikia no manyete ga mogongo ko ngatiole amangana iya rero ne chinga kikiagara amangana itwa ko tugoyeroke leakage oko munyagitari leakage ulikana na suspect dige ndora atwale ne yes one gento gokora buya Tenacious irio ore anerige ayogocha bunore ojo tebe kirekiri umunyagitari akoringori ngora kiando waji machine chekerero egere agotebye umuchando ona no bwate insomnia no bwate mugongo gwatia no bwate arthritis no bwate liver problem no bwate umuchando bwejiharisa amangana iyo sipi igoro yo munyagitari it is my responsibility it is our responsibility komanyege koriete ai buno murweye no kwereta yo no manyete ekera amangana iyo sipi asoiro mutuo ukwe boli ne namba yo munyagitari
neri na ndenga Tenacious igotoka Tenacious ni nyagitari igotoko muchi obosongo chinse mochi achogo iga ali chogo nekero kurukuru bosongo okwenda uchinyamira abo weta dracha moja abo weta prison chinjere chibere chikumbira na igopade tureka Tenacious osuke bosi yake asenali twakorokire na team sales yose factory nirali ya kolire biashara yechipa ya koroku na team sales oligere para rogoro na bokora ile tali nene rikina Tenacious Herbal Center Limited na Tenacious Herbal Center Limited irenchira igoro abande bakobolina building ikie ya building Tenacious Herbal Center Limited aibuno ko rali teligo so ime na gali abande bakobona tingo nyara gosoma ngena namba esi nengoro kabisa y'umunyagitari enoti sana ibere sana emo kianda ibere inye isano yani 0726924545 koko nyora manganai na mororo na ndo note tuko chati kiara pando sira ya bere raisi na woso asu mtanda WhatsApp utumie 0726924545 koko nyora manganai na maya note tuko so Facebook na ntu no tuko toka gali na woso gali uli kina Tenacious Herbal Center Limited Tenacious Herbal Clinic Tenacious Herbal College amma ngana yonsi kwa likire gali Facebook yoko igora chipeji chetu chionsi na ndo mwe tuko bwa mono burere kawaida ya Jumaine amma tukali yonsi ipitogo somia bande kokorotole recording ye clip ejina bo nyora gali so mutanda wito YouTube koro muyana bo wanjo subscribe aye ntoko koro kulikana Tenacious Herbal Center Limited limited as a YouTube gali egoliri yenge yani ukolikana RTD ose LTD gali so mutandao o YouTube go karotu anjete go subscribe mune video go chaiga munyagitali go somia ndo pia sako nyara masoma takire ayo ko nyara gali simia batebiri muneli lakini wona mangana yonsi pinkiana ikominalina igo ko nyara mangana yonsi pia sike kabwe kama tokorokana mutandao oito ulio monene korokuna e website korokuna www.tenaciousherbal.co.ke. Alright, mbia mona sana daktari nayo linakana mungao na watama agiri mona naye ilio kamili ujabadilisha bikintunkira change mono nyagitari ni Tenacious Herbal Center abune gutoka ari jogo on your way to Kisii Nyamira Road alino gutoka team sales gari ya jogo igobana nera tulinera gaiga orato bodi daktari ulienda wapi umetukosa karibu miezi 3 nimekuwa na shughuli mingi na ndo mwenye tubunero munyagitari na biko nyarekane bintu binde byabetereri togorokana ebitango bitariko nyaragutangika lakini ndo mwenye tebitange bitsinacharo ni nabanda abeti nteba into details ya sinachiete lakini ngendo teteko tebangeri na sometimes na ende break health igona wali bintu biko betereri umayetana na sara ndiro konyorana na bwate tukuboka goche igaiga lakini kwa makonyorana ngento gete gyako betereri lakini karo gocha mambia kwa manya kogoka ekero konyora abarigeri bagote abana tuli kumisi jana omenye toje kere tukomba ukomisi lakini bone liete limisment na ngora sasokire nkoro igona wali wasa wejishuri yawo matindiro kwenda kwara koraka bakurukana kalisesia somuntu bwegesongo yani no gutimoka okeigo talia sobo nyagitari talia sobo jase kipindi lakini asogo kora mangana ali abetereti akorekana ikiara muno bono manye toja kire wiki gocha amangana ali to kwa nayo mwako lina ntoje tusko chiasigete inchemba tebina ngakia to kora na ningi na yo chiete ngachikonya koponi banyara ngingo kora yes thank you so much mbia mono sana gono manchi muligereria aboli daktari ngayachira samatuka ya make oere serenga alienda mutimoko kidogo research nere ararati mokyo bongo kidogo ka okori merubelende mengi yago chagototebia ina few igobona nere Dr. Joel Omayo kora Tenacious Herbal Center nere ikirega studio to kwanira mange kiagera afya yemebere itone yengencho ntumwanya bantu marwire ngotolia marwire ngotolemare kero kende nigo ayande to kweretera gusayanda acha tutamanyeti rero nakitutagete tumanyenga mburuire gete nakibono bugucha nakimontara abanyore risk factors symptoms causes prevention and even treatment asibali banyorira umuchando egere abantu tokonyeke mapema nchirakiye togo treat ngwetera as alternative medicine asinyagitari ya Tenacious Herbal Center obuye bwa Tenacious Herbal Center nigo kogendaye unanyamaza bana daktari ateba you don't give out the leakage ngabona daktari ende kondoma ngomnyoka nkale mogongo nini aya nigo gutimoka daktari akopima korenge agotebinga ine na arurumuchandole ABCD na malio gontobwate ABCD igo yani mchandonde bastora akwanira ostu abere to kwanira ande to chugo kwanira
nigo ukorwarigu na ndo bwena as Tenacious Herbal Center. Yo karibu sana yuko bwatari volio direct uchase namba SMS na gotebetie erigabo ase TV yao kore Facebook tutumire kerengeri kyao kore YouTube tuma ekerengeri kyao utakonyora mna Saron Tita nyora so mtandao Facebook egere tukwanera na mange utakonyora daktari mtandao Tenacious Herbal Center website Facebook YouTube na boigo ensema ya WhatsApp na arwe namba gari nga 0726924545 nabo kumwakira gabo go simo chat onye ko bwato muchano agiranye ko bwato muchano to bese gukira nyubuli ge gabono mambya egere mubuli rero daktari abanta bange buna kwenda services okora marwire na tuchandete sana amange enkaroranga se wave bono ya chiri gucha ebi mubyanda maite bino toko rega nkorole ngaga igaiga nimbimbete kwa mayangi geokolia but bane ebi mubyanda muntu taiko nyara kumanya unless Tenacious Herbal Center mu pimorenga ine oro imarwa ondu mbiyarule kidney mbiyakere lungs mbiyachire lini mbiyarire onorera abange bante batenga daktari kagocha wacha tuzungumzie igoro y'umuchando bwelini asengencho abanta bange umubarabo abanta bange basirire usibarwari tinyagitari mbabwate liver related complications wana bane mbatagete kumanyanga how does this come about na kibara abweniwe inga kibara nyora mariyogo ko Tenacious Herbal Center akibari etange na endengi kelikera habe go risk factors nchire checho montara nyolenga kero kende bwebekira se ali atari as much as to whatever it's all about lifestyle nto mayana liver related problems na boigo iko mwanchumulia tokuligerera igoro y'umuchando bwelini ose liver problems liver complications no bwato mwanchogo ruwalete muchando bwelini no bwato mwiriogo na ayo manyane no ruwalete igolera na kitogo sangana daktari ara totebya mange igo muchando bwelini ukitaka solutions ni Tenacious Herbal Center omanyete buna kwa batebirigo kwa majiko kuikari mwina sto ojo kolerana yani kiregento kegodire ne lini atonye gochandika lakini bono tutaraiko tuchiko batebina bambu ati kurumageka gochia ndura batebina omuchando bwelini omanyete buna tokonya gukina entu akinirete Gusii so ekarto konya gukina Gusii entu amaite na marwire na arari kurukwa marwire enda but bono abangina bali na bagaka bali bakare but what information baranyare ko tebino lini na liver bagote binuro imandole mari rukuru ku spleen bagote bina maana roro bono ekaroko go muchando bwelini bwenda bono kumanyana igono burwire bwanda particularly ekaraba ukwanira no burwire bwanda ni munyaini usirini bono na spleen gosoro ima so ebi mombire bira somobere garia inda bono tigai sikoto tana the physical part of you ekaro bwato sera arthritis yo this part of the skeleton yani na buku iguchicho ndichia magoro ka lakibone ekaro bwato muchando bwelini unless you have discovered mapema na bora abeto manyana lini ya chakiri gosarika but yuma etaso umuntu uri ndo bwige so ngora ate abalina lini na lite biggest organ lakini ndiri big in size ikihare karuto kwana ni sizes of organs ni sizes chibi mopyo mobere lisanguna lilina na kapisa lakini wana lini lilina ne asengencho lilibuna ne center ngo control libinge sana byumubere wetera silire na bora sikonyora umubere obere bobe sobere buya lakini bono ekarto kwanira lini ekoto kwanira ekimo kyumubere kigotoka senda nende ye karukire gari ge okora chigasi nyinge sana but bona singe njonto bwate chinsa na ndo manyete na rigasi ya Tenacious wochaga ikakubasomira rona inga kingo koramba umanyi mumanye kieke egere tumanye nkipugwe tanga kurwara na ende na kiye kurwara amarwire na arakurini ndo yakwanire limo abere atatu lakini bono lini liningi lini nekimo kyomobere kigotoka inda gego kora chigasi gete chinyinge sana asebi mebibia bianda ndubwate bimobuna chinyigo ndubwate bimobuna oroima ndubwate bimobuna endoru ndubwate ebimo bikobera ali munama ndubwate enkoro lakini lini indire kipekee asingi njiji gasigete ligokora chigasi ntangani usigasi ntangani lini ligokora ekogereria ba special nekero likorosia
chinguru tukurukana energy production omanyete mwanya bantu tari mwanya bante karata bwati chinguru because tukunyara kuboka tukunyara koragira tukunyara korora tukunyara gukora kindi yonse yani function teyo umubiri urakore ekeruta bwati energy yes ikobono na lini lyao ekerulia nyareka niliabere wiki na hoko nyana ndi bwatu muchando lakini ento ngere kemo kirege kongusana kirege kome kirini lyaba special yes lini ndiri gusalika raisi lini ndiri kuruara raisi lakini ekero kwali exposed yani kwali bekerere ebintu ebikongu bitatagete na hoko nyorana lya chakiri gutwara umuchando ne kero lya chakiri gutwara umuchando nuko bwena kwa eno kongu so elili kongu kuba affected na ndi odiri kongu kulibweni ibono ndi resistant sana igona ke kwa lini liko majiko ba special lakini naenda asenge njio ko bobo kongu bwaye na asenge njio limanye tena lini eli na liliko kolega asi nyinge yagera umubiro yabo boronga mweteri sangulia umuno ndirochega igodiroche lili yasinge njio lini ata wezilini litwara umuchando musinini litsangulia ona uliko change na nekara na uliko change liwekane yange yobegete libe brown, libe yellow, libe white. Yani na lini na lilikogera lisangu iliao litualikara. But bono ekartu kwa nego yelini, ekutu kwa nile kimo kekogera no ene chiomoni jitukura kwa na muroira yande. Lini umanye tena liliko produce chiomoni. Bono ekaro liliko produce chiomoni. Ihonga na liliko control umubiri because chiomoni echi unabona umanye tekora atina wantono ekaro chiaro si ukurwa serini. Na ende na lieli nyana liko tebana ajerero kogenda uchukole tenenera ensemo yokurara ajerero kogenda utenere ensemo yokogechigu na kobobia ihona lini ndibwate asien kongo sana igalia somo bero lakini bono ngonyorore asengenjo ya external factors o internal factors kwanyorana liabere affected ekalo liabere affected twantebana gwatwarire liver disease. Alright. Na ekaro to kwa na gwatwarire liver disease. Na biko nyarikana gwatwarire chi disease ose amaroira yande akoba simplified ekaro wacha akiri kutaka ko yamanya guchime mono. Lakini ntaya kwa no chima tambe sana ninya kwa ni rigoro asoko manya go sasobuya wo murigere ligari. Ekaro lya twarire umuchando na biko nyari atwarire umuchando tukurukana jaundice. Ose jaundice. Ekaro lini lya twarire umuchando yo igemine tina ensemo ne yerini yabeire affected lakini ntarachaka kuyukwana uchimuino muchando wechondisi lini eliao ngo produce lire chi acid gete tokurukana piles ne chi acid echi na chichigo konya asogo seka kwendagera ase endagera liekaro ya sekiru kungusugo chiomobere wetera ase amarama ke ose small intestine so ekaro lia fail go seribendi rosia chi acid echi tokurukana pile chikobe kwa segari prada chibenchi soka mapema na digestion yae ko bomuchando iga bantu bali batena njuma etengoli ndagera yasoka bunere ngima kwarorire na kieko nere na maigana tutaracha gukwana mono igoro yelini na bokonyorana lini irie karo litakoretie gasi iyo ya affectirie ensemo ya digestion bono kwa monyorana umuntu tamayeti muchando kiabwate taigweti buna na igwete bo basande lakini bone kara ko ende cho yaye indagera aliete kurumunu na ndi asokere mune korete kimunene igona obo bisi bora selini ekaro ligo chaka ko affected ndiri koreta sign chende yonse ndibwate symptoms chende yonse lakini ili atakira ko affected igoli kandina omya gocha mapema tolena ini ilia wasinara function ira ya maya takira go fei na kitokora tuyira ni mapema litaracha gusalika lakini bono ekerolini ilia twalire problem ya twalire problem ya jaundice asenge njomaso stia goso umuchando no inflammation okobimba nkore kwabeire aselini lirigali na bokonyora lia kosiri umuchando litokurukana liver cirrhosis igona ekero kubimba kwabeire gali usokurwana nelinieri ne chi infection kiri chiacha igone karongo kwa na chi infection iminetina linieri na ndina liriko konyo mobere ku fight of infections ne bintu bitokoroka na bono chi bacteria tokorokana bono chi virus tokorokana chi fungo igo ebinte bibigo cha kurusiko bia soire gali aselini osibia soire somobere lini nko produce bwango defense mechanism yani uchimwini linieri ngogera umubiri produce immunity yani ugwetanga
kuruase amarwaire igobono ekaroli asoire gari abere ni framed SMA mose yende nabokonyorana yasinyirwe gwetanga usiko produce chemical chikogera umubere bweru oruane ni chi infection chikokora chigo cha kurusiko but yumanyete ekaroli endete gutwara igo asenge nju yemechande yende kurusiko twateba nabokonyora kwa exposure usingo chia chemical usingo chia samario kitara mabe nobana bakunywe sigara usibako kunywe tumbato yamanya konyorana ya affect ri semeli yao yirinia yamo lakini ende kubwa mona nabokonyora chi virus chia ruresiko use virusi bya ruresiko bya mebe kire kambia seliniri yao byama konya bya produce umuchando tokorokana hepatitis hepatitis n'umuchando bwerini lakini bono ekerto kogenda uchime mono ibokonyana tubwate hepatitis irenga isano hepatitis ejisano iyi ni infection egosoa gose no kuriegwa kwerini gogocha asenge njo yaba attacked yani yaruanigwa nebintu bikoba bikurukurusiko yaye asedi yo kalitaringi bono hepatitis ekwa makonyorere eyemo ositokoroka ya kabere tokoroka P ebyuma nyitana bya bange bamayita mono wika wati yo murwere nabwata hepatitis kuboli gose P bono bwe bana ntubwata hepatitis C ntubwata hepatitis D ntubwata hepatitis D but amangana ya onsipi paka egere chimeki sano aina hepatitis yobwate so ekero bwate mechandeye nabokonyorana lini liao liabere affected na manda na marwiranda amanga because ndubwate liver cancer ndubwate lini ekero go fail ko defend the body asenge immunity ya ekobembe iho na amachande yonsi neyemo nebere kutira paka oyikino nikomi na ego affect eogani ligose ekimogeri twateba kekorokuna lini liver yes Asante sana daktari. Kumbe lini nabalibwate emirememe nene sana is one organ that is so functional. Ebwate mirememe nene sana igoisukurwara then muchando soire. Omanyete ekerto kwana igori lini. Neke moto kwanira kire between life and death. Antasi wao konyorana chinga kichinyinge ekero munta chakiro kwanu lini lia oli avere bobe. Ihawo chaka kutware pospi yani agucha kutware toti. Nimbe gose. Asenge njona lini muna nati gote aba neri konkuruara lakini ne karolia ruare neri konkobwen. Lakini ndoma tetanasi asiri chibulia ndro. Igonga lini eri chioga ni joro chichumubere chionsi pakamagoro. Lini mocha niri feri chiteka chinke go kolegas kindungiri ra raso mobile omanyete bona muna bono kukwanda tuligoro yo obesity sana but yonyorenda lini na libwate function ecometabolize fats yani ekogerana oko Kenya kwa the fats amafuta yo aba makamake breakdown yaso munu wiwe songo bono lini na likogera amaizao ali bunari go ali biya abwate chindolero chimwam ko muina aita pal gose whitish yani munarigo lakini lini moja nditwaro muchando igokonyora amaiso atandi abeire yiroishi within a short time igolini na elibwate chiogani chiao chonsi ipi chomobere Manjumulete medio sengwa manyete baigo igoro yengana yerini bachando bwelini no tese tena guchanda banta bange abande ntubwate gusimo bwata bairi babwatu muchando bwelini oikire stage gete mwa lose hope lakini rende mo lose hope kiagara Tenacious Herbal Center nerega seli chibuliao naende tubwe na chireki nabono otebenga mwana nabimbire gokora neri nimbwate no muchando bweli nimbwate okwenda olengwe omanyanga no bwato muchando daktari ngwata bangalini igolira kongu gocha koba affected usigo gotwara muchando naenda karolia twalira muchando yandiria ba kongu sana gocha ko libweni mpaka libe naende burunge bono yandeta silibulira nenga ine minto kiebi biragere to expose rini egereri chikutua tuchikuri obo konguli twaru muchando because igebinto mbiro tora exposed to that is of course maybe risk factors chira leading chigo trigger yes that's the right language chira trigger linear tuare problem no nyanga kongo tukoruara lakini liso koba triggered na bali koba infected which are those risk factors tumanye and in time tolena kitoko thank you lini niki mukibizete asenda yes igobono turi gwetanga
kurwase ugutuomwa kurwase ugwakiranse yani external chiri uranyare korora chiri physical no atebena umaitore ndinjira gutirimo kusegetio ibintu bunebi lakini rini ndibwate te factors ejwate abachigo trigger achibago chiruka so munu iwe songo na the risk factors igona asenjire ndina rini elia kalutari kurwara karaisi timine tina rini ndi kurwara raisi igonte ito kebeka byana rini ngwe defend sana against because you might na rini nyene ligo produce defense igona ngore rwanera sana but ekero kuri expose boire kuchia se muchando kuchia saba ababisa baye bono goikonya ore na rero goikarira asiri yabo una se yende yonsi umuntu ago ikubu bono ekero lya buiru naro gocha ku fight back kwanya lya bere gashengo lakini bono manyete abantu abange bamanyete na rini igintu kirali affect eita no kunywa sigara ose bike lakini that is a factor also una abantu bakunywa sigara ngo affect bali gose wafutachi ngo affect bali rini lyao but again ngonyorore excessive consumption of alcohol nero ngo affect rini igona rini ebintu mbili tatageti but yo manyete ndiro go ferment indagera usiniro ngoli paka yatwara some alcohol content kwarali but bono ekero mubiro uri buronge nerini lya uri buronge na buri ko neutralize the content ya alcoholic igobona tali na barebi bonsi ipose abantu ba kunyu bonsi ipi tali na igobona lazima batu aru problem yerini but again depending on the status yerini lyao na bakonya ya electric umuchando ekero bwate umuchando bwesukali ekero bwate umuchando bwesukali tukurukana type 2 na poko nyorana asinge nje sukali kere konya kwenda igoro yira nanse yagenda igoro yira nanse in one way na poko nyorana ya affectiri chisemo chichao chirini but bone esukali yeye teli directly connected nerini ikiagere sukali sa metabolism disease but again nyorena na bateina rini ne na liri go play a big role go se major role as metabolism kwarele so ekere sukali yae kwenda igoro nanse immunitina metabolism yao ya twaliro mochando rini ne na liko break down cholesterol but again ndo mateli na liko produce cholesterol asugo jiko correct asugo jiko make body function chikore buya bono kwa makonyorana ekero cholesterol ya bere nyingo some of ta bere amange kwanya watoro muchando ufati liver kwanya what the affect yense amoyo sukari igone sukari na biwa affect rini rini the affect esukari yani vice versa igento kende kogerana rini libe exposed to a certain dangers nekero gutumia chin amariogo kose chinte amariogo ya convection no amange buna bono paracetamol chinyinge omocha nyutumia overdose yani ekero expose rini lyao kochia sensemo yo kutumia yani chikemiko chikoenda chinyinge ando manyete rini one of the functions ni rini no korus chemicals asomobere ose toxins asomobere igorini is a detoxifier organ yomobere bone kero koyeretera toxins chire excess ninyore ndikonyara kuchirusyo igori kore mewa that's why totana kikwa nyure excessive dosage na pokonyara ya affectiri ensemeli yerini onyore ko exposed so much ochiase chi industry ochiase chi chemical sana yes muna bono kardo ochiase marioki chi chemical boli onyore orasirio kaigo konya kungusa chi smell chi chemical yoka osonyore asoli muna bona antu bale bagwaka chirangi sana abantu bale bakora chi factory chi chirangi petrol station kwarire abantu bale bakora chi petrol station maito bange bamanyitina smell yali some of that is chemicals bono chi chemicals chinyinga chire strong abantu boro manyete muna bono banjete perfumes injire chire strong enough osibwa chi chemical chire strong enough bono uri exposed nyomba naso gutara chisa Jones bono chisa Jones uri exposed gochari na chi chemical njire chigutuka asamariyo gande tokurukana amariogo narabwate steroids yani strong chemicals chigo asomobere na ndo manyete gotambe una tokonyo gukwana na environment yeito ni surrounded na chemicals ekaro chia beire chinyinga chia soira selini lyao na pokonyora chia beire excess chi weaken the functions of the liver onyora one side ya beire affected na ndo manyete lini ndibwati alternative ndibwati una chinyingo chibwate biro darusia ya mobeki to rende
expensively go transplant balini lakini ndigo kore research ali iko bono ekero konya ku weekend lini liao iko konya wana kwa very exposed go senko bole exposed more to death tani kwa pamoja iko fact chiko ekero chiko bagocha nendo manyete ngwa kwa ndi kuri irioki irioki marioki ane onsi gochakero ogofuta ekero konya gusamba na bono manyeta ndu gusangirwa bali chubi basamba otoke na chubi ejo konya gusamba lioka omanyete chi plastic muna bono ndikora togote yabantuna tikakobeka endagire gusamba it is so hot on a plastic container because chi plastic echi muno jiro chega they are made of chemicals na chemicals echi koros chi plastic ego chikoba melted yani ego chigutume ku echikorosi goithira siribirira linene bona kwa makwenda kunye kobeka liberera ase plastic eli iye konya kurusia aka melt kali ga konya kobaga kaga lakini mono konya goichora kare ase mubiri bona toxins che chemical toxins che livers toxins che amarugo se alcohol toxins che chindagera abo konyora na chago exposure muna bono manyete ndo konyora abantu batana ndetembeke yoko linyinge ase chibando chimbogi chija chiri omanyete this is a chemical you are reducing as chibando nande na yugo chakoli nande bono ayonsi na guchina maya usina mororo kwa beke chimbongi nchi within 6 months ili yoko kwa beka chibando ubwento go store bono nkiya kwa rumunta kuru chibando mugondo abeke liyogo ali achire chiro umuntu ajikora immediately because iko bono kwa exposed chemical go cha somobere nande umanyeta ndu baba kubona chemical chinga kibona chiri liyoka umanyete buna bono chinyanya eko chigusiarwa mariyoga karo chiri mugondo but again umuntu gose produce ate manufacture ye pesticide yeri na bakolikirite na withdrawal within 7 days yani wasi ararero to tujinyanyiji paka 7 days egere chikemiko chirichira ba synthesis dia sinyanyiri chike chinguru kwanyora no karo muntu atugete chingoko karo muntu atugete chiombe na mariyoga ari tuguchia na arikire withdrawal period but bono nturgo korabo asingi ya ignorance we know what we know kwa kubete ngombe lyogori ebyanda kwenda gwaka mugwate amabera aya ndoje na mayali kwanjiro iko kwa expose chikemiko go cha somobere cha bachinyinga ngo umure ne sukari yatokire bwate chikemiko buna bono mercury you know chikemiko njira se most products chiko produce but ichire ni small dosage bone karukunya kuchitumia chinyinge ngonya wakimulite chira sichinda lakini bono egasiri neri ukunya kuru chikemiko chi ekarochi abere chinyinge kwanyorana ya very affected negaro ya very affected kwa makonyora ya chakre koleta chamorwaire aliyako related gose agu affect lini lyao. All right, echumo nchumulire na chechi risk factor chiri tora rasmishi gose tora irere lini lyeto linyore infections ose litinyo kolega siburunge risk factor na chichi na daktari ARS irego na rumungwana na machikubulige ganga is it liver problems nere genetical nene risk factor ndo chinarobulia and otarana lyo and narobulige ganga body tattooing and body piercing nero neve risk factor you know about the body tattooing and body piercing no yonjonyo boli nere genetical no yuwa mwele na roba boli bintange bichirete risk factors to kolo abutuma kwenda ibona yanda kuchinaro Ronald abolinga unprotected sex is it a risk factor too? Ronald omanyete ayose na maswali mkuiraniria sengenjo na keko erandika ikamusubwe eka ngo chaka na chon omanyete the lineage the genetics y'omuntu ngo determiniere muchando kyo komonyora in later life stages igona liver diseases inchire genetical some people ngonyora bari bakwiburu na chinis chikogera tiriwa cyabo cyachikoba weaker faster nekaro chikoba weaker faster ego chiko attract ko se chikoba infected ekero ubugimo bwa botarara igone karo umuntu abwate problem yelini na ikatubuli buno munyagitari lakini ndo Tenacious nturiko buli kyara tugupima ono no goko nyagitari ngubuli bole na ordinary orolero ino obwate lini you see igo ekero goto kwa negoria liver diseases inchire genetical okay. Yes. John, liver diseases, yes, they are very genetical. No daktari agende koera. Yes. Libodi lyakabiri lya Nora, tattooing and body piercing.
zira risk factor omanyete abantu abange bamanyete inke bagokora somobere igo ekerogo expose your body to tattoos na kimogoroka omanyete tattooing yes yani okonya kobochora risanguri yao ande uno nati ekoteba kururitangani risanguri buno rocheiga ili roche buna lini lyao ligokora kirigoteba so ekerogo expose strong heat strong chemicals strong rays ochia siri sanguri yao ekikobo observe directly ochia siri ni lyao igona ekerogo kora tattooing nyingi when you expose yourself you are exposing your liver to that risk of getting a disease. Yes. Ni andeli swali ya gatatu. Na roboli Ronald unprotected sex. Ronald gakuboli na unprotected sex. Ni ko liver problem. Omanyete ekerogo kora unprotected sex. When you perform unprotected sex, ekerogo perform oral sex. Nora at the high risk. Yokonyora umuchando welini. Na factor number 1. Omanyete a virus nire kurukuna hepatitis. Hepatitis can be transmitted through sex. So nabekova unprotected sex, nabekova oral sex. So ekerubuate hepatitis, even your saliva, nebuate the virus. Ikobono ekeroko perform unprotected sex or oral sex. As long as the fluid ya umuntu infected na hepatitis get in contact with you when you have a problem of the liver called hepatitis. All right, because hepatitis chilikuwa kwaruka 5 of them kuru A mpaka E, they somehow causes of liver. Yes. So ekero wa called unprotected sex or whatever with that umuntu what hepatitis ya so era somobere. Yes. It goes directly na we cause. On the same note, as unprotected sex. Asingi njitwa kwa niguru ya hepatitis. As a virus. Though hepatitis na bego ja asingi njitwa sa risk factors. But as a virus, ekoswa as a problem yao na boko nyora na through fluids. Na boko chenjeliwa manyinga. Yomuntu infected na boko nyora kuri ya kwa affected na bomo gutumie nido esindani yamo as long as no ane sweat onyore sweat yao ya soire gose a fluid in general yomubero ekonyora ne kareti tos virus ebirusi biri byao iko egeko swaso mubero bo muntu onde na boko nyora ya kwa affected gose ya kwa infected. Wow. Wanchumule wana chechi risk factors. Mintombiro tura exposing tuweka banyene mna daktari ya bierere igo na babu olinche na bugaro na dinga se unprotected sex na kyo se kali gocha se liver kumbe na manyete kialika. Asante sana. Those are some of the risk among the many. Sengenjo chinga kinebiro ntoko kwa na every single risk factor kulende biombiro bio obesity, heavy alcohol use, tattooing yechitu waligiriri ga manchumule ali kire nere family history gose genetical exposure to chemicals gose toxins una daktari abiara sera senchira yoboikirano nare yo kuboli akorwa videl agoteba mubwate lyogo lya maute ari deep mono abali getego tumeti maute kia minute but agoteba ni videl mubwate lyogo lya maute ari deep mono ekerto kwanda amaute ari deep. Most wounds gose amauta mange ne crack of the skin. Igo gago chaka kurugoro. So liote liko nyakoenda deep. Depending in how wrong ya vera somovere untreated. So igona inche kigo kosi liote ligende paka lichikowa deep. Nduwate ebintu bire mecha kose si liote lya kwanga kobwena. Gose koirega kakobwena baka libe deep. Egente tangani na kerole diabetic. Ekaroli diabetic na boko bweni a wound liba ko kete ko bwenere onyore na kagundi gacha gete bune egesisa gose like a drop agetone gose buna kuya gete akagote gacha kanyerere pakonyore yakolere kubutora eogani gose part y'umubere ali asiri achaka asinge njo kwale kare kwanda igoro lyote liliko gare igoro na yegocha nomo ikwa ni litete kubwena ikona bora ali bweni onyori ya chire paka ya bere deep. All right. Egento kende ke kogera lyote libe deep.
ni buruire tokurukana cancer. So cancer wounds ego chikoenda paka na uchiko bachara bakonya chi abocheru chimwino chi alimigo chi abira tambe. But bono leo ntuko kwa nigo ya cancer na diabetic kwa boli ko ya deep wounds. So ina kwa nile kwa singe njona ama utaya bire njira kubweni kwa ni tofauti na keroli oterire natural osiri yote kwa getwe osiri yote gento kya korori bete lakini ama utaya yonsi ekero ikira Tenacious nduwate solution. Yes. All right. Fidel, solution nero rekero wikire Tenacious Herbal Center kere yote it depends ngari yote ki batinko ngo mariogo narororo ende tigankolre majina ni Milan. After screening hajatuambia unaingia na pesa ngapi. Oyo ntuate banga kwenda kwa screen de Tenacious Herbal Center akoteba haujawaambia ni pesa ngapi. Yes. Ekero cha Tenacious. Yeah. Igogocha oche nkolingoli mu bromogama. Yeah. Togokora na full body analysis. Na analysis yetogokora egotugutumia chi machine chekerera. Lakini rende ekerogocha ali utayetu gopimu. Gopimu goka for now. Ayotayetu koligi akaliwa kamugoka. Munjo kanumu biro obonsi. Egerendore ngakyo koriteki ngakyure. Igobone karongo kwana igore akaliwa kamo. Igo minute akogopima go woka. Yes. Abandi batana daktari gatebete engineer weyam. Arengara tineri weyam metete gopime, na erita gete ko consultation, na erita gete ko yogo, na erita gete ko next visit. Igo na gotebina, gotagete gopimwa, ayiri weyam yoka. Na boto gukora analysis y'umubiri omugoma. Egere binde bikore kibibwati. Yes. Asante sana. Mwanchu muligire na arate mire na bekire message kino onye chinsa chitaraika na aratu alako kuna aenda ndoranga maswali agabwika na ekidaktari akwandera igo twarorire inki eliva ngento kitwarorira sekobera on the lower osangene rip on the right side no ekobera twarorire ne size enkeiga teri ndikali nene mono alafu twarigere the risk factors twarorire ngalini nekimugete kegwe defend so much nkenyora emichando lakini twarorire ngana bogo kebeka semichande iyo egere rinyora muchando liruwale twarorire about amaswali no mwaborire gocha na yanda mange ataringe no nyana se enkwana yeli tukulia lero wono daktari ntwarigere ritangani na kinama chikora chama chikova buna courses chabe hepatitis 1 A B C D and D asenge njotwate banga parasites and viruses can infect a liver through inflaming them very low with the liver functions tuanyoranga hepatitis are some of the causes chirale to muchando bwelini asenge nchoe chinga for the interest of time are these the only causes of liver problems hepatitis A B C and D E usana chinde nchirororo orata ke kogesera you see asenge njo yechinsa hepatitis are the diseases of the liver. So ekarto kwa na liver disease nili nirigima. But bono ekero kwa chake which break down bono omanye tumna watu watana risk factors tuwate abana esigara tuwate abana virus na bego cause inflammation ya somobe inflammation na bego cause hepatitis bono ekero cha ko chikrasfa na ekero to kumanyana hepatitis yose hapo ego ya cause gune infection ya cause gune ne virus ego ya cause gune smoke ego ya cause gune poor immunity but obono asingenjo oyobu yabo musi ekero linyeria twarire a problem ego cause inflammation inflammation nekero obonyamasi bwelini bogotema kurwani infection iliacha nekero infection iliacha you know the convectional world ego kwenda specific on a specific thing because nanelio amalio gabo gali specific onye na hepatitis A igibwate lio hepatitis A onye P igali P asingenjona symptoms ya hepatitis A ose causes ya igera certain area but again bono ekarto kwa na liver disease as general hepatitis A B C D and E jonsi eho cha cause wa senginju ye weakness ye liver ne weakness ye liver iko yaba exposed asenginju ibinde na taba kurugoro but again
omanyete ndirokonya omuntu akwebona bono ncheko beranda se chi industry ye cross chemical ngo bono lazima ntwale problem ye liver nje bono igongo ngarase gusamba makara ndi exposed to kirioka lazima ntware umuchando bwe liver abantu bali bakonywe sigara paka bagota batana tware umuchando bwe liver ekaruto kwa na igo to kwa na the risk factors yani you are at risk but it doesn't necessarily mean na gukonywe sigara igoto kirgo just na sia sinko eliogo lielini yaya ngo ikango pime manyana kini ndiko teke ndi bwatu muchando so some factors munabona umanyete ndiro konyora ubwatu muchando bwa cancer cancer can cause umuchando bwelini na ekero cancer ego chako ose munabona ko bwatu ose colon cancer na bigo spread to other parts of the body na cancer nyene na bigo lini so ekero lini tuatana wona in primary lakini wono ekero lini yaba affected because cancer yali ti organ ji surrounded the liver abokonyora kubwata osene esophagus cancer abokonyora ubwata osene throat cancer abokonyora ubwata stomach cancer so cancer ndions na yabone yawa sibati emochani is spread to the liver ya very secondary so ya affected ikona ekero tuatana just to name but a few of the factors of the conditions chikogara chi affect ini yao. Okay, all right, biamono sana daktari ribolingo ndirengo chineboli nasinyukwira neli ndraneli error na ndraneli ngongera ona tigango boli why is it ekarumonta what so many underlying conditions it is very easier to lead to another problem bono muntu nabwate osen kidney failure onyo muntu nabwate spleen nebwato bokong onyo leri yandi bwato bokong lini likoba at risk ya igoro sana ko na lilo likoba affected why do underlying conditions chiko monta ko tuaro buruire bonde so easily libori ligiya sana but umanyete umuchando osara nekera ko bo mwanafunzi nando bo mwalimu to kweboli liboli nandi bwiranire so bono liboli amaboli ali gutwara ai to kweboli kwangachira wacha kwamboli because bono you can't be a student at the same time mo mwalimu yeah wone kero kwamboli wera bono kwamboli lini is a biggest organ because na liko manage other organs so ekero bwate underlying condition as organ chinde chons ngai chigogorera na sirini yao na go protect chiorgan chinde is the work of the liver go produce enough immunity eniga asieri ni yao go distribute hormones where chile necessary chitakere na go produce and that's why natana no obesity itself obesity can cause a problem in the liver but again due to failure of the liver to metabolize fats that will cause obesity so it's vice versa any organ is weak li okorra will affect the liver but again when the liver is weak it affects almost all the organs of the body you go not to are muchando bwe spleen spleen is next to the liver and omanyete egasirini ne spleen emachete ko bahangega their sisters but again now the most really will affect the spleen but the spleen are affected no go supply blood go jaserini na be ko muchando hati are affected na be go affect rini because rini nditagete amanyi ngaro oxygenated but bon blood yeterete amanyi ngaro oxygenated kurugari go say very weak bon go ikari kore go ikari be weak iho na no ene karo nerves chao chibwato muchando nerves na chichiko achinguru osena chichiko boke na chichiko supply estima osamangana gochia sirini pone karo chia very weak na bochi go affect rini libe weak ndiko legasia buya but bono caroline ya very affected due to other factors chi was underlying condition chi organ chine muna bono chi kidney cha very weak karo chia very weak njiko so excess uric acid protein ya atake ko valite ndie so even the karo chia very weak affect rini directly that's why chi organ chi chomobere tukurukana chi body organs go internal organs eko chira samo you know chibwate ni kwenda njirina unaona atewe no bongo bukaro mutwe ichinde chiro chio eko chire closely together lini chinyigo chinyora in distance yake but they are attached to the same place yes asante sana biamona sana daktari speaking of kwa machiro kwa about oxygenated blood and whatever namontonaro bole tirisu really ngelio mezingairi ndagochia atebanga nabwate umuroiro bwate difficulty asokweana sana
and the level of oxygen goes down below the normal. So nkaya amuchando no rulio yoga, is it lungs, liver, or where? Because taliko kwaya nabuya breathing system yae ni bwate michando sana akwaya oxygen irenke omanyete ekarto kwa negoria oxygen igoto kwa na igorie respiratory ne respiratory ngo chakere chimioro otirimbo paka sama but it doesn't end there because ekarama nyorire mbeye ngo sapurare to the heart. All right. Igona umubiro yoito igoko ora okogwak bune nyorore bune chain is as strong as its weakest point. Okay. So once we talk over respiratory igoto kwa na infection just because of muchando sipi okoba sembe ogosoa asama nagosoka na bikunyarikana akwa mirega asimioro because when obwate muchando cyanosis osene chiaraji chigokini cyanosis chiasieka okoya nabo ko muchando ekero bwate muchando bronchitis nabo okonyora nemeki ekuire mbe ochiari njaita kurwa asimioro byara kintegetie nafu okonya gwatoro muchando ekero bwate umuchando asamao nabo okonyora na embeye ngochirika sama unabona ose pneumonia yakoria nabo okonyora bukabu buri bwate embeye asama abwakeire ngono embeye koba surprise to the heart ya kore ya beirenge igona na bembe go chabuya ikasa mao but inyore ne storage ni affected ya mao na affected igona na umuntu agupumwa buya usina bakumusembe ko rusiko buya lakini go ikaimenya nyora tebu atia sekobera wikatu are difficulties in breathing because tabu atia storage lakini wono naenda bawo embeye go ikasa mao they are surprised utia senkoro yao enough because either nini dia olia tu aremekie remeke igo surprise uchimoino kose yani amao kose emekieri go surprise to the ya tuka ya tichire ya gotira ke kwa to fight cholesterol kurwa simekime egere embeye ge gocha esokie embeye isaini go oxygen isaini pakase asenkoro ne karo yikira senkoro na liuko koenda sa manyinga so ekero komesa oxygen levels kwa nyora chiri chinke igona empea kuruase egoika senkoro ya ose kobasa pride kuruase senkoro gochia samanyinga yerenke but again we have two sources chia oxygen asamanyinga oxygen intangani source ya intangani through the lungs asenkoro egenda asamanyinga eya kabere na machaya tukunyu unabona umanyete bali mundi greti asemambia abono muroje bunango ende break nje na maji ngosiba igona sara baje bakamanyana daktari tako batabwati amaje lakini sara na bako bikirwa amaje bakatokole program asengenje yake amachaya igabwate chimbeo including oxygen igone krokonye kunywa maji igogo supply oxygen directly kuchia somubero ekero ikanyagitari orani conscious egente getangani umunyagitari karata manyiti inkike koriete uikakobekireki amaji uika supply oxygen na some 50% ya chinguru tokorokana anyore machari yabwate 50% chinguru inechi igoguru ko storage to kwanda bono asengenje yo onyore na oxygen teje tikorwaria chimiore endari ikasa manyinga buya nabokonya yake yobono tokonyara gotebana bono tetengo tena ni chimiore chikogera utware hypoxia rero division of oxygen etu kena gwatware benke oxygen yenga cells osine nkoro e system we wikebengi ma complete embeye manyokora kimanye goisana niga singiye buya bwembe oxygen yasumubere no support ni oxygen yarosia yani chinguru chiri yarosia ni chiembeo egerejisane over strong enough. All right. Thank you so much. Very proper explanation. No nyobu rende ntwale ngase lungs but rende ndo kwa na lungs totige liver. Osinto kwa na liver totige kwa na lungs totige kwa na spleen because even the bigo coexist. Ngote bunga tora ndo mutimoko kidogo lakini nari kubolinga ekeroko ya na properly daktari oxygen yao enda se lungs nkikera agere bikabwe byonyorenga ebimigire so that oxygen take over supplied byaguchi heart emanya ko enda se blood. You see, mujamona so muligere unabona turusiri astwarenge but bone sababu enene go se purpose of us as TV no ko ba information tari ko basomi ngombe ryo tubekera mwaso na tuatumire tobi ya nduri buya aibona ryo nyone ko nyora kiri wasa tumukiomba tunawapea no ebi ama yao sana ngo bari affected asengenjo yebintu biribiko gara aba affected neke mukiabo
na umuchando uye tokurukana pneumonia bacteria. All right. Kwarali. Ekero pneumonia yaso ira samao. Igente getangania gukora no infection yeri igegwa affect ibikabo biri ubuguni bwo kubuguria. Yani te carriage. Yasie kari bono kwa makonyorana eita yarosi ya maira atichire mati goticha maira gobono ya beire bobe. Aticha garia gose yasieka asogo produce ya match fluid asieke bikabo biri. Yobono infection yeri gose e virus o bacteria ya pneumonia abigo kosie bikabo biri byao bibobe. Egento kinde na ekero muno bono umuntu kunywe sigara. Esigara onye to affect ya mao. Asoko ya okoya letri infection. Na boko nyorana esigara ya affect rini ryao. Igento kindi gakogera muno bono rini yani ri hali yao ndi nyore gose bikabo biri bisiekane cholesterol. Omanyete our body ego deposit cholesterol anywhere. Asumubiro na biko nyarekana deposit cholesterol asamanyinga. Okay. So Kristo sia cholesterol bikolekana asamanyinga gose fat ya benyinga asamanyinga na biko nyarekana deposit asemeki yao. Na biko nyarekana deposit asiogani chiao unabona ndo murira wetu ngitari moteina lini yao liwata mafuta mange you have a fatty liver iko na mao na biko nyarekana cholesterol ebe ndororo ebe nyinge lakini bona singinjo etopiki ya maire nyinge we will keep it for another day igone za maneri na ebintombire ebikebike bigosieka space capacity ya mao kubugori oxygen egere go supply gochimwe yanyo yabere wi mbe mona sana mwanchu muligeriria tarigetiri takulende manyatonyorera maarifa mange kigimo yobori goro ya ma Ntaite turanda somotimo ka kendo cha mashabiki Facebook bali kirega alia na arorire mokogoti KE News na arorire Bismarck Mokua David Bitange Emily Mobasi yune yule mmoja ngosomane chujumbe chene karotokera na daktari wano tuchigo soanga lende ekero kwa manyire risk factor chirale to muchando bwe liver wose bwe line Bimanyere kiebi gose mbioro kare kiebi montara atware aende mbwango bono bikororeka no muntu umanya because yabange nimbwate kesi monta agotebanga acha kumanyekana bwango iga after almost 10 years after 20 years mbona gucho kumanyanga nakabwato muchando bwelini how long does it take you to know nga no bwato muchando yoiga ande bimanyere mbire biebi so that umuntu gakoranga nabwate amenya ko Tenacious Herbal Center egararigererigwe nakonyora mariogo mapema daktari turagenda somutimo komoke sawa biemono mwanchi muri nkwira natore asegekeke kiribosio Ndizi TV Obwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochi kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo togochi gutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria
nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo na boigo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu byubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chi board cha Chipsam MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichavi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri miyumu chukisi. Karibu Gusii Hardware, location ya ile former Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye way bridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye station ime yomo chukisumo nigobare asesemo ya Gorma ya Street ime yomo chonthiwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enuti isano na ibire kiande yemo kiande inye isano na ibire isano nemo gose enuti isano na ibire kianda mara kabire ibere kianda inye ibire isano na ibire isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus. Kwanza iseo yu kwa antivirus. Sisi ni cheki ubugulite antivirus. Ikonende George ni ndigete. Digere ryomanye igoro yobo ngainereria. Ndaga sabari yo mu America. Ande musibiri ejo. Nanyo chitishe jijire kagaji peka. Ubwanchani. Akinyeresa wakipapata na Mami, ngoso kwachira marume. I love you so much. Chisegi namangana yenyuomo. Aratongoje. Okitire. Ay. Kwangage mono tengene ndani. Tengene ndani ni gure bo. Ai. Yenda. Kira rituko ria Jumanne chinse ibere cha butuko na boigo moiroro rituko ria Jumapili chinse kiande cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebi ngaki ngoni ngomberia angira so muganga nducia mariogara na nkinure iga. Akora so muganga. Kane. Spexels Opticians abubare si kliniki kia gudika ime yomu chukisi nkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chifrem gochakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamono mwansu muligerere nende tweranire korwa somo timokotore na Dr. Joel Omayo kuro Tenacious Herbal Center nyagitari korwa ari gutumike mete ye kienyeji gose mete elio mariyo korwa se mete
Batento tabe kienyeji montabwe kienyeji ngieke. Ina ndio unabona gusiba tabe kienyeji. Andi bali batana amatete tukurusie bintu biribiraso kumuchi na bari bakiroke kienyeji. Na bari bakiroke kienyeji. Ora rende bagutumeka amariogo yemete na arbono Herbal medicine egera abantu bagwene ekera abantu bate mirimo inoge banyura mariogo ya nyagitari for a long time mechanda tuli ko ruororo bono nabo bakocha se amariogo yemete eyerebya Tenacious Herbal Center nigere gajogo na daktari ateba nkorwali namba yae asintunda ya kabire toganda tokwanira umuchando bwerini naende nabatati mechando yonse tokwanira maroirare 101 ngobwena kale ase ensemo ya Tenacious Herbal Center mbabwate chiremedine solution igo koroje daktari gakwerabye igo kagotutebya mwana yege science kabisa igoro ya marwaire igo nabwate lichi karibu sana genda gutuma chujumbe chenu daktari karibu tukurwa sumutimoko wana sobwa ngotoire nga ebo muchando bwelini how long does it take umuntu amakumanya nanyo bwate naende kero amanyira nanyo bwate. What are the signs and symptoms? Usebiorokerere nebimanyereryo mayoso machujumbe chirega chumanchu murigereri. Buna kwa batebya buya mono kurwa so mutimoko kiara gitwa timukira kana ni mwatimukira. Yes, that's right. Atari gitwa ro mutimoko na ni bali batane namba isi mikanya batwaye bwiri kiara mbali bago kigwe na Tenacious. Iyo namba isi mine ngoro kabisa enoti sana ibere sana emo. Kianda ibere inye isano yani 0726 92 4545 naende nimbatebye nambe iyo kartochi gukora umuroberi lakini bono turakura masomo turakura mafunzo turakura kwena na obumanyi bono ekintu umuntu natakiri kumanyana nimbwate umuchando bwelini batimuna utwateba kururitangani ebi mombire bire imeyo mubere nebi mebire imeyo mubere nabo birarete symptoms mapema gusibirete reita naende bono lini nekimeke mukiabo kirasime kiramini ko bisa ebimanyiri byaye for a long time ihona inki ekero bwato muchando bwelini naborase kokagirana bono lini erigo muna nacha kuruara ndero nacha gusinigoro lini ndinga ikuba lini ndinga mutu wati ukoigu lini ndinga arthritis wote go explain na umugongo nyali lini nekimo kego kolega asikira lituko asumubiro lakini kitabu kwanja kubueka raisi lakini naenda buge kubuke nseme yemo usejinse emotions lakini naenda kina buge kora temo kore meno ene kero kubuge getege gusinyikia potana po nanje na temira simo kora kesingo nya ngobone kero ko muligeria kubulina igikakingana naki gikankibuati limit na biko nyarikana dini depending muchando kiria nyora naende mbuha buri tokibu muchando yobore abiko nyarikana kehoro kimanyiri byaye as early as 1 week na nabiko nyarikana keva as early as 20 years nabiko nyarikana obe no muchando yo ngora as long as omenyete moyo lakini ekero lini libwatu muchando moke usomo nene yani gatwa usomo nene pi ibintu mbire bitabe boronge asumubiro yagera twatana lini lya uko affected mutagiro pimu na kiaba songo baro bari bagotebana it's better orierigwe upreventie usibwetanga kurwa sintu kya ugosareka kubweka ruganyite signs and symptoms yingo gukwana ikyara gogotiganya chigocha chikoba savia definitely go ikobo uri gukinyagitari definitely go ikosinyi gukora ibintu ibintu gukikorepo osenda gukikwande gukinsa ihona egente gukwana nkelina lini ama chinga kinyinge symptoms chaye njiri chikorekana asomuntu olionde babotana is asymptomatic njiri koro kisymptoms chaye bwango antirie karo cha kire koba savia kidogo na symptoms njiri kitogo kwanira ekero bwatu mujando bwelini ndiro konyora riri wiki lakini litaraba infected dini eria karo ya bere wiki na bora beto lioro kikimanyira kindi yonse omujando buna bono twakwanira naboko nyorubwato muchando wese na hepatitis hepatitis ikianza abangi kubuli wana ni bwachi stages ekerego chaka nayo rachi na mu stages lakini ekerego chaka na ekerego nyogokonga ikine stage chai ekerego chaka na yarote bwati signs ende
in the yons. Okay. Liversiosis. Tibwati signs in the yons ya karigo chaka. Iwasinje nena lini ndibwati signs ya karigo chaka koba affected. But one the more likonya koba affected, the more likonya go expose. Iyentege tangani karolini ya chakire koba infected. Koseria very infected bondi ya chakire koroki symptoms. Symptoms ya koroki muna chikobwati. Na boko nyora wachakire gutwara umutu konya gugwati yo karioka. Ukuguna n'umutu gugwati utari kwera. Bande batana bono mbwate migraine. Oenda duka ya mariogo. Mariogo leje ya mariogo achi ntetere go chiko nini? Chigo nkonyo umutu ngatiri yo karioka. Ubuguli chinde go konyara njiri konyara gende duko maite paracetamol sinye go ni guchire duka kama chips funga tu kubora ngapara bana dunga action munura chora. Onya konywara kintamaiti no muchando tuli asumutu oyo. Ora siri nando manyete munango teba botambe karonda asenko somia tiga kubweni umutwe karogo gwati because that is just a symptom asinara affected ko chia somubere utakire go shugurika ndo chito kwana igoro yomutu igento kende fatigue ekarwa twari mu chando bwelini go asinge jonata abana e function yenene yelini no go produce energy o supplement energy ko ase chiri cy'umubere cyakira so umubere through oxygen na water na rero ria mentaga asinge njuria samba kuru asindagire gitokuri bono kwa boneka kwa twero mu cyando obwelini okonyorana wachakire goika ase no ene kero ikaranse no ene kero reire mwete ndro konyoro reire lakini kwara sabusai yani you feel tired na ndo manyete ilikuru energy to our body, to all parts of the body. Gona bokora sa pago mutwe koraire, abokora sa nane kero koragera. Yani ekerego chaka ikokonyarana osineri tukerimo kwarasa na njingurchirana. Ngora igo chioka. Wakora na ne wiko sino mutienyi. Yacha yanya koba munajikonya gukina ngonya kwaberange. Abakonya yachiri wiki kira kabere, bagoche konya no ne ritukokora sa nanga tatokana. Egento kende ekarolini elia twari mu chando. Nabokonya ali affect ri ngosi yao. Abantu bale okonya bakonya guchandika sana koenda ase cosmetics ose ase dukeria konia mafuta amariogo ye ngosi kuriye iriogo ye ngosi baake ngosi egerirane kawaida kumbe umuchando tulia ase ngosi yao igora ase lini yao tasi wa utakire ko ikatenesi ase gartore na lini yao mbuyeli utarachaga kuriye ngosi yao igo ngosi na biko nyarekana echange korwa okoba smooth echagotwara ebituno nebitongo yani ukobimba no kobimboka nabe ngosi yego chenchie kara nabe ngosi yego wapal nabe yani yego kamoka nabe ngosi yeye egoborwa elasticity ya obo smoothness boliwaye nabe ngosi yego change kuru white yani kuru njere yero ni kwalinge brown echange ebe yellow echange ebe whitish echange kara kiya change kara na ndo mete karto kwa na bandi bali batara romuntu bwato muchando bweliva ba kumina na kit engosi yo montera abe yellowish itikantan ebe yellowish egento kende na kero konyoro gutwara fatigue ya maiso yani ujikolike likwara no korosa maisa osana na bokonyora ne bokongubwa obura asirini lakini utobomanyite lakini ekere konyo gosuka kwanyora na maisa yao achakiro gotan ekara aba yellowish kose aba whitish ihona ekarwa twaro muchando yo bwelini na bokonyora no semo yao ya maiso yatigire korobia na ndigo se ya chenjiri ekara egento kende ekarwa twaro muchando yo bwelini na bokonyora na lini liriao asensemeli ligwete bobe osere wiki kwa twaliro kobimba oseni inflammation bono ekara twaliro kobimba nabokonya ya induced pain bono kwanya watakire kuigo senensemo yetega yelini yaberugo lini eliriao na ligo produce chemical chinata abachikuru kuna piles for digestion yona bokonya na ekemanyirige nekaro konyorana indagiri lyokoria trikoba digested well ihona nabogutwali nabokuri ndagera yange ko digested asinge problem yelini nabokuri ndagera esoke bunere asinge ye problem yelini nabokuri ndagera ikasinda yao ebuto ekire because tego nyara kwenda ne process ya digestion fermentation trigo take place nabogutwara umuchando bwesukari asinge njulini lyao lyakora lyatwara umuchando egento kende karubwate umuchando bwelini nabokonyora yatangire chinguru cyao cyogokora ibintu binde bunabona yakabose no musaja kwanya watwalire ro libido ihona
umuchando bwerini nabo kosiro libido abantu bara kubona na kibono munatwara libido dirense na kumbe ni umuchando kwa bwate bwerini obaire boyo lini lyao asengi njona liko supply hormones na liko produce hormones nabo gutwara osira gutwara kimanyiriryo related na kerubwato mono imbalance ngonga kibono minute nabo konyora ubwate liberira ndiri gosira osina boko nyora ligwocha lyoka na boko nyora ukoiguna ndarombu yore mambi gore bobe na boko nyora muscles cyao kigwate na boko twara pains umubiro mugima umubiro joints gweta muna wanu manyata ante karaba koigwa gwati gukuchakira goika korenga na brusel na twari ya na boko twara umuchando bwerini mwati gu muscles cyao na joints cyao ihona just tunempata few ebina bimanyiririo ora tware uchakorenga na lini lyana ndikalibia lakini to basa gwe diagonise nyoko cha Tenacious to confirm. All right, mbia mono mwanchu muligereria ebyongati ebimenyereri binde binge no ko yeye believe ko yeye believe na boko twara each skin ko yeye kabisa igomanyenga koikera korote ana enda nda check YouTube na chire kinanga bona rual relini doctor na teba igona rual relini hapana goikwanda nyagitari orengwe asa ncho biro ne chinga daktari nteta bono totebinga how do we prevent prevention but before tutareka abwe message nere na raga Facebook yule moja whatever good morning I'm following you keenly asante Emily Mubasi good morning kuranya libali masabali anyoka watching you live asante Devi Bitange tebire no watu watukuru doa Qatar Nicolok asante sana Bismarck Mokwago tebe protector Bismarck Mokwago ra Getembe Nubia whatever niko ndani na wabali no murugyo ya Sharon baligireti murubulio na daktari no mwana obokoro kwa Eugene whatever tuko ndani Sarah asante Mokogoti KE News akalikuvuliaga daktari au tabana good morning Sara uliza daktari mtu akiwa anawashwa huku nyuma private parts yani burning kama pilipili kuna dawa is he talking about hemorrhoids so what he's talking about hemorrhoids but one karate hana burning seriously like pilipili omanyete buna bantu bakwane kurugoro na bakonyorana ekero bwato muchando digestion omanyete ori pilipili na bego soka kire pilipili you see so na botwara hemorrhoids otware ne chi acid chibe chinyinge you can have burning sensations but ekerogo to goikerogo sambwa pakugo sambu ne pilipili iseita ji virus ichi abere chinyinge because yani ji bacteria ichi abere chinyinge paka cheigira chigo samba sana but acidity go ikebe igoro na ndigo sonyore bintu kuria ni bintu related spices ne pilipili chincha na ndo to digest bya okerembe basi utawasho sana yes all right amakogoti KE News daktari otevi mnakuwa igule igoboronge ayanchu Tenacious Herbal Center lyogo ndiko boranyo go kaliko iwa pilipili daktari prevention how do we handle bono nakitogwetanga ntonyoro muchando yo we liver and kero kende bali babwate treatment osana tutagenda umono tikaturara na kitogwetanga you see treatment ere kabwe Tenacious na ndi bono tindiko yana na TV because na mno ane na aliande na bakandire na kiko iguru mutu wati tikakwenda for what you don't know bono na bugwetanga buna marwira no spia bwente gwetanga ikiagera asomuntu uri ndi bwesongo yo kukibeka buya prevention is better than kiwa bono mbuya bwetange kubwa ocho kubwene lini because lini na bulira gukoire ndayira cost bumwe bwa ubwango utareka asikwa gocho gukonywa kubwaika kwa gocho gwetanga so naleta kutabanga bora kujenga kuziba ufa kuliko kujenga ukuta yes so ando manyete oyo iboko no tasiyegetieke ba mapema kuikabwaga ache wori ngima nane na oba chitu kuri na toisa in work a stitch in time saves 9 why do you want to destroy 9 at the expense of 1 that is correct stitch ya mapema bono we prevent yore buya egere uchugwetanga kurwa sobuguma bwa guchandika umuchando likwa gocho konyara gutanga umuchando mutangani umanyete buna bono nkwanire ubuguma boli bwokonywa marwa ni sigara na enda sawa abantu bonsi bakunywa ikolero mwete no kuirorande because every time you buy a cigarette every time ukogora epia yao nere umuntu rose ti mwete na bamanyete no nguchyo gusali umubero that
atiga singinjo kwerure umubiri noyo tabwa ati option no go kuwona excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Ibinde mbiriko borase repo yebinde bibiri. Igona ibinde bingo changia bire sana asoko ubusali kweli ni lyao. But again, omuntu okunywa noyore ange no soyo okunywa abantu ababere bonsi ebabweka. Except dia samaru. Asamaru na bora etonya nyumono wetera assessment. But yo bera assessment mono ya mono na bogotinda. Na bogotinda. Asinge njo yaki. What we inhale and what we drink. Bionsi biko enda so mubere. Na bionsi ngo ikabira aselini. Iko to basa ko kagana ayeke role exposed go chia assessment ore peta ko boyo ko and that's why serikali yali gitika nyana ngo tuwa abantu bange bagosaba ko aselini ikabeka designated areas ya sabantu bakunywa sigara egera abandi tutari kunyu ntobe exposed go chiora iko bone esigara na marua obitange sana egento kende nelizwa lyo omintato bolia na oral sex unprotected sex yani na senjerende ina kyoko karabwetange kurwa chifuruit chijigo chikotoka kurwa 70 mwaka wose active gwakora chubwachania ko tia kurwa sumuntu akorteki ole infected ihona ko infected muina usoya ali infected muina it's easier ko come into contact mumira no change fluid na mwesi mobabarwa abaruhire so the virus is not about HIV even hepatitis is a virus it can cause death iko bonona bwetange sana kurwa sai igento kendo ko lenda sana so mubiro ni immunity yao tegendanse because ekero kuri chindagara chiao temango komanyana chindagire chinkoli nchiri chichigo chikochenga immunity ya na so mubire ko bwa destroy ekero ko tebuna keania dairy protein ina magena inyama amabere bintu bunebi ihe immunity na protein yawe yabere nyingi na nao tati metabolism yawe ya fats ya keira so mubere asinga njulini yawe litali maybe strong abako nyali achire kokora kogera litwara mafuta mange na ndilibe wiki kona wodi nyana liko ba wiki liwiki ni sana ndio tangu sana ustekea ni sana ekero especially euro obesity kutumia dairy protein etange sana kurwa se infection yechigo chiko cause umubero obe wiki unalikuwa ate abantu ataona ime organism yaona bachikogara lini libe wiki etange sana kurwa se lifestyle egochikogara over affected na morira lifestyle. Sara ominto chinsa chindo monta kweyagia chinse mochionsi mpaka utume kae kemba daktari tokonye muntu ndira kweyagia mpaka utume kemba imekuja saizi. Asante kusema jina ni Krisarogo asante. Yes. Bia mono sana. Herbal ringa ukweyagia chinse mochionsi chansone I presume ekero kweyagia chinse mochansoni chionsi ikono wate chin infection chirime yao ekero wate a UTI ne chinse mochiabosio especially ebe bacteria neji bacteria neji nyinga chikoli chinse mochiabosio chinyo litu koli ndo chikwane chionsi na bokonyora gukweyagia sana kuli chinse mochiabosio lakini naendo manyete abokonyora gukweyagia chinse mochiamaiga asingi njo ageni wate bacteria eri chinse mochiamaiga chinse mochiamaiga kerero iko tokuyiroka hemorrhoids kuikabweya gisana lakini hemorrhoids za bacteria onyo ni bacteria ni kerbosibona bokweyagia chinse mochionsi okweyagia koroku nkobwati mesha na bweyagia kaigo moyonde yagine kemba it means you are infected nyote mna tatizo. Yes. Bia mono sana kwa na yo mwali daktari wokorwera ni namba yesimi kiagera producer ntaviringa our time is up to achieve beyond kare program wichi kwanza singenje kuacha ali kwa jinsi chikale kwera ali chikomnyoka. Yes. Lingana yana yo moiso nelina ekero kwanyorina mbuyore mambi bakabwira unashukuru Mungu. Ndiyo. Ekero utagete kobobuya asingi nyasaye agokonyire na igo ikabwetange igoto base kolengera na bono obugimo bwo bonsi pi igo gwatigera nyasaye ikabwetange egera na nyasaye kore agokonye bono ekero kwanyorina notagete kole ndobugimo bwao bobe precious bobe buna gold utakire kubo
chekia regularly koranse mokire week egero you protect na mangana yonsi ipina gwetanga kurwa samoroire ibintu byonse igagutuka Tenacious nooka ora agende upimu otaruareti oteigwe mubere mbuyore gusinugwate 1 2 3 gusiteisa weakness mali unaona kora teina antona nubwato muchando liba lya uri achakire kwa week doesn't necessarily mean kwa beiro muroire igona nabogo tebigwa sauti kwa bobe egero tange kubwa ko ganyobe bobe umuchiko gweni wekiagara baba tebana and in the word akero utari kunyara kwetanga kurwa soborwaire it becomes so expensive kuborwaria lakini bona ayo sinkiana ikomina alina na kiokora iliyogo lya ulikotoka Tenacious na Tenacious ikegutuka mucho bosongo na bosongo ikegutuka chogo na chogo na ikero kurukuru bosongo okwenda uchinyamira chipali chibiri muna chikomera no ite prison sio tetera chamocha uskobosi yake na bogo ikasto kurukana team cells uligeli pargo na boko reli tali nene likiri na Tenacious Apple Center Limited na Tenacious Apple Center Limited kunere clinic na ndene company kuliyo marwaire mariyogo kuruchinse monye chinse yabe leta yabe ko aigogocha ntwiga ishitu kumanyo ururi bwao na gotebi ryogo uratakiru usotakire kunyu na matukaringa na kubwa moneka rukutagita mangana ayo CP umunya gitari no ara busibwa olero wate namba yisimu enoti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano yani 07 26 924545 ukolresi woso munyokali so mtandao WhatsApp ulike 0726 924545 uchati n'umunyagitari unotagete na ndo maite namba ya esimu yane chisa chionsi ere online bona bokonyana sene yose taito so munyokali Facebook ulike Tenacious Apple Center Limited Tenacious Apple Clinic Tenacious Apple Store Tenacious College amalita yonsi pikwa yafikira se Facebook ugali kwanyora mangana yitu so munyokegali so mtandao bo website ulike www.tenaciousappple.co.ke lakini maite ron tinda bako batevina na ino musubati uli Google tukurukana Google Map na korogera ngora enda gali se Google Map ulika Tenacious Apple Store Tenacious Clinic Tenacious Apple Kisii naboko nyaro musubati uri koletre buya pakago iki igali chogo asitogotoka abwateri ubuneriango Eliasara. Pia bwana daktari asogocha and karibu sana jisikie nyumbani. Mwanchu muligereria abono twekera mwele twarari muchando bwerini twarari na kitogwetanga tumenye obugima borubya ulio renge producer asomoro bwe bwiri tsikeriga kwa Joshua Uta daktari Jeromayo kwa Tenacious Herbal Center enchengoro kwa Sara Nyarangi Ontite karotwala kubatera nayo Minto Brighton Makoli asomoro bwe bwenza ke Jumaine Obochenu seseniwa balimota ikero morobeli yoyo marago banaende na boko irorirwa egera monyora maarifa no bosemia senchira yibirengo begoro byamaro ikachinga kichinde naende bye.